Korektamente, manera nos sa, Gloria ta patrosinador di kumindanan pa e personanan ku ta atendiendo Aruba Fashion Week i ku gran orguyo nos ta hasi esaki, pasobra bisa nos ta support tambe parti di Gloria ta e famia, pero tambe support negoshinan, organisashonnan i tambe eventonan lokal manera ta e kaso aki di Aruba Fashion Week. Kon e kolaborashon ta bayendo? Nos sa tin par hende ta bin kome kinan, par kuminda ta wòrdu deliver ayanan, kon esaki ta bayendo? Korektamente, si. Ta asina ku durante e evento aki, desde ayer a kaba, ku e evento a kuminsá i e wikènt aki, nos tin deliveries ku ta saliendo di diferente outletsnan di Gloria ku ta bayendo pa kaminda ku Aruba Fashion Week ta wòrdu host. I tambe tin e diferente personanan ku ta bin i ta kome nan lunch akinan na Gloria na Olive Garden, Olive Garden i PF Chang's tambe. Dikon ta importante pa Gloria e apoyá otro industrianan manera esaki, industria kreativo, di moda i no solamente turismo? Sí, korektamente ya pasobra ku Gloria mes riba su mes manera mi a menshoná awor e ta algo familiar i tambe pa kompartí i hasiendo esaki apoyando tambe nos ta mustrando tambe ku di bèrdat nos ta kompartí i no solamente personanan ku bin kinan pero tambe nos ku ta bai afó i hiba lokual ku ta di Gloria eigenlik ku ta e kuminda i e momento i e memorianan ku nos por krea ku e personanan ku ta bin Gloria i kaminda ku Gloria ta yega den kaso aki den e delivery ku ta wòrdu hasi. Hola, soy Agatha Ruiz de la Prada, llegué ayer a Aruba y quiero felicitar a este grupo de restaurantes maravilloso que está apoyando al, al Aruba Fashion Week, porque es que es muy importante que cuando un Fashion Week que se está haciendo como este, sin apoyos del Estado, sin nada, simplemente con la ilusión de una persona, pues que tenga gente que le apoye, que se convierta la moda en un proyecto colectivo, porque lo bonito que tiene la moda es que en la moda hay mucha gente que participa, las modelos, los diseñadores, los periodistas, las influencers, los de la música, los maquilladores, los peluqueros, y entonces toda la ayuda es muy, muy importante. Entonces, que Gloria esté detrás de esto es un super plus para Gloria y para nosotros.